Le dimanche, souvent, très souvent, des gens viennent déjeuner à la maison. Des tontons, des tatas, des cousins, des grands-parents, des parrains d'ici ou là, ou même d'ici les Moulineaux, des marraines même pas d'Oléron, le curé, les amis, les copines des frangines, les copains des frangins. Beaucoup de monde, des fois les mêmes, des fois non. À la bonne franquette. À la bonne franquette signifie quand même 3 heures à table. Cuisine familiale copieuse et sans prétention, sauf pour les baptêmes et communions. Là, c'est du sérieux, mais c'est une autre histoire. Ça commence le dimanche matin. Et j'arrive à me glisser en douce et en pyjama jusqu'à l'inconfortable canapé pour regarder la séquence du spectateur. Mais en même temps, je dois lutter contre les éléments sonores de ce jour-là. Cocotte minute qui siffle à toute vapeur, valse de Strauss à fond sur le tourne-disque, aspirateur et bruit de cuisine. Tout ça, bien sûr, fenêtre ouverte et grande ouverte. Et puis, on pousse le canapé et moi à m'habiller. Ou à aller à la messe. On en reparlera de ça, tiens. Et puis la table étire ses rallonges, se nappe de tissu, et toute la pièce se prépare au banquet. Contrairement à l'expression, ma maman met les petits plats à côté des grands. Il y en a partout. À midi, tout est prêt. Et après l'aspirateur, le balai. Enfin, celui des arrivants. Et chacun s'assoit là où il peut. Les premiers bouchons sautent, ça trinque, ça rit, ça fume. Et nous les mômes, on les regarde, ces adultes du dimanche. Pas tout à fait les mêmes que le reste de la semaine. Le repas dure bien trop longtemps, même pour un jour férié. Un jour, on ne fait rien. Alors je disparais jusqu'au dessert, jusqu'aux îles flottantes. Rien que le nom fait rêver. Café, pousse café, papa prend sa grosse voix, menton baissé et commence à chanter « Oh que nos pères étaient heureux !» Et aussitôt, tout le monde reprend en chœur. J'aime bien les entendre, leurs chansons parlent toujours de feu de camp, de route et de camarades. C'est beau, c'est triste. Et puis les conversations s'engluent dans la crème dessert. Les îles ont coulé, on débarrasse mollement quelques assiettes, laissez quelques verres. Quelqu'un de courageux jette un œil dehors. Et puis arrive la phrase fatidique « Allez, on va faire un tour ?» Enfin, c'est pas une question. Le moment est venu de prendre l'air. Comme nous n'habitons ni au bord de la mer, ni à la campagne, faire un tour veut dire le tour du quartier. Je ne sais pas s'il n'y a que moi qui s'enquiquine cette fichue manie d'aller s'oxygéner nos gambettes. On n'a même pas de chien à promener. Les chats se débrouillent tout seuls et nous les mômes, on n'a rien demandé. Alors, tant bien que mal, les adultes se lèvent, s'ébrouent, soupirent et la longue marche commence. Il faut donc passer devant les pavillons, jetant en loose dé, ça c'est pas du latin, un œil par-dessus la clôture. On commente ainsi les petits bouts de terrain aperçus, j'entends des noms de plantes, des avis d'experts sur l'enduit de la façade, le troupeau familial se décompose au gré des conversations, et moi, pour passer l'ennui, je cours droit devant, je ramasse un caillou, je reviens à cloche-pied, et puis la balade s'éternise, et le dimanche s'enfuit et je m'ennuie. Parce que déjà se profile l'ombre du dimanche soir, le retour en voiture vers des banlieues inconnues pour certains, le retour à la réalité bien connue pour d'autres. Moi, par exemple, qui malgré tous mes efforts, n'ai pas réussi à faire mes devoirs par des petits lutins la nuit passée. La maison se vide, nappe et vaisselle disparaissent, chacun grignote les restes de la journée en savourant les miettes de ce dimanche avant que la nuit ne l'avale. On est content et un peu triste. Mais heureusement, il y a d'autres dimanches, ceux du mois de mai, ceux ensoleillés, barbecue et chemise blanche, robe à fleurs et pâte aux joies. Pas besoin d'aller rôder dans le quartier ces dimanches-là. Le monde tout entier, le mien, celui que j'aime est là, tout autour de moi, ce jour-là.
ce dimanche-là. C'était Souvenir à peu presque, un podcast de Jean-Michel Vinchon. Toute ressemblance avec des faits et des personnages existants ou ayant existé ne serait que le fruit d'un gros coup de bol. Enregistrement et mise en scène sonore par James Wood, musique de Jean-Michel Maillard et Yves Péché.